Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue ici même, Bassin Labou, dans cette émission. Comme chaque semaine, tous les deux semaines, on a droit à cette émission. Ça s'appelle Parole d'artiste. Et Parole d'artiste, là, et reçoit cette semaine des artistes typiques de La Réunion, des artistes qu'on n'a pas trop l'habitude de voir chez nous, qui nous manquent aussi chez nous, chez Kanal Austral, parce qu'ils ont fait La Réunion, ils ont fait la couleur de La Réunion, la couleur musicale, je parle, hein. D'ailleurs, je crois que le groupe s'appelle Couleur Réunion, hein. Et pour nous en parler, mi néna osi Monsieur Samy avec moi. Comment ça va, Monsieur Samy ? Oté, lé gayar. Lé gayar. Super. Hein, lé gayar. Merci. Pou parl de koulèr zordi, la, pou mélanz in ti pé tousa, la, hein. Nou lé bien plasé, nou, hein, parske néna inn in ti pé pli bronzé, néna inn moin bronzé, épi de lot koté, mé néna sélui ki la pa été bronzé ditou, François Auré. Koman sa va, François ? François va bien. François va bien, hein ? Non, va bien. En plus, kom mi vien arivé, é la di amoin ke néna la mizik kréol aswar, la kréol La Réunion, bin, moin lé anlèr. Ah, dakor. Kréol La Réunion, i èm sa, hein ? Ou la romarké ke aswar, néna dé néna la barb, inn na pa la barb. Ma vi, ma vi, ma vi. Mé si kont, si moin pou avoir la barb, la, hein, i fo atann tré lontan, hein. Non, lé pa dan mon ADN, sa, hein. I pous pa. Alor, nou, si nou lé la se soir dan sèt émision Parole d'artiste, avèk Monsieur Samy, hein ? Samy Serge. Samy Serge, hein. É pou parl de Couleur Réunion, Couleur Réunion, ce groupe de musique folklorique de La Réunion, c'est ça ? Konmsa i pé apèl sa ? Groupe folklorique de La Réunion, voilà. Nou repran in ti pé tout le patrimoine musical ke la lès pou nou. Nou repran sa, nou remèt in ti pé o gou de, in not gou, oui, pli ritmé, é pou nou fé dans demoun, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Le but, sé, voilà, sé atir demoun, atir bann jenn, ke banna i retrouv azot. Ouais, ouais. Si nou gard la vitès é le mèm morso k'avan, bann marmay i di, opé, ouais, ouais, hein. É François, customizé in ti pé, konmsa i di sa, non ? Sé in janr de customisation. Revisité, ou non ? Tan ke nou rès dan le séga rényoné, ki aksélèr, ki frèn, bin, sa, sé in pé, bon, lé bien. Ouais, ouais. Sak i fo, sé pa sot la mèr. Ouais, ouais, ouais. Pa sot la mèr. É pa alé tro ni dan dot tip de mizik ki lé pa la not, par égzanp, kom nou la u bonpé de mizik tradisionèl rényonèz ki se son, par égzanp, i fo dir, hein, mélanzé in ti pé avèk du zouk, mé bon, fransman, le zouk, sé pa shé nou. Le zouk, lé de lot koté de la tèr. Hein ? Vréman, de lot koté de la tèr, parske nou, nou lé in koté de la tèr, épi nou lé lot koté de la tèr, hein. Ousa banna la tèt anba. À l'opposé. Ouais, voilà, voilà, sé banna la tèt anba. Sé in mizik kréol kan mèm, mé nou rès lé not. Nou rès lé not. Voilà. Nou rès lé not. Sèt mizik-la, sèt mizik tradisionèl kréol, sèt mizik folklorik kréol la, li arivé isi La Rényon koman, li ? Alor, sé in long istoir, hein, é listoir, i remont dopi nout bann zansèt la arivé, bann promié Fransé. Ousa banna la ariv La Rényon, banna i èm dansé, i èm amizé. Listoir de folklor La Rényon, sé plis o dépar, sé dé dans de salon, sé dé dans de la vals, sé, koman dir sa ? Le skotchi, la polka, tousa. É oui, nou fé osi. Mé zordi, i fo dé garson, i fo dé fiy, i fo tousala, é sé dé kostim, sé... Mé nou, nou la, pou linstan, nou la aks anou sur le séga, parske le séga osi, sé in mélanz de tousa, ke la fé ke, bin, zordi, le kréol la mèt son grin d'sèl dedan pou fé ke la mizik kréol, le folklor, i devien sak i lé zordi. Ouais, ouais, ouais. François, pétèt, va koné anou. François ki lé in vré yab déo, hein. Donk, nou koné pa si sé in yab, in youl ou in... Ouais, pa John. Ouais, pa John. Oui, François, à l'origine même, cette musique, hein, folklorique de La Réunion est arrivée avec ces yabs-là, hein, ces blancs venus à La Réunion, s'installer à La Réunion, hein. Sé sak lé rakonté, d'après l'histoire de sak la été les vainqueurs, évidemment, hein. Donk, sé toujour les vainqueurs ki ékri l'histoire. Sinon, mé le folklor, an fèt, i ékri osi sèrtin paz de nout istoir. Parske lé shanson, otan an séga ke an maloya, i rakont dé zistoir. É sé zistoir-la, sé nout istoir. An fèt, sé listoir ki lé pa ékri dan le liv. Mé pou revenir à l'histoire du séga, mi pans, d'après sak tout demoun i di, hein, sé ke bann marin i débark isi avèk dé shanson de marin, dé shanson de bann nana menuizié, dé shanson de métié, koi, hein, zot i shant shanson de métié, zot néna zot zinstriman ke zot la amenn avèk zot su bato, parske dan se tan-la, lavion té vien pa isi, hein. Ouais, ouais. Donk, bon, la ni par bato. Épi, dousman, dousman, si ou vé, na demoun ki vien d'ayèr osi. Donk, nou néna in popilasion, pandan in moman, na plis d'ésklav a La Rényon ke de mèt. Donk, na in gro popilasion ki osi la anvi de bouzé, ki la labitid de dansé, je veux dire, zot i vien d'Afrik, i vien d'in pé partou. Zot, a in moman doné, zot i apropri azot lé zinstriman ke la été anmené par lé bato, é zot i mélanz èk sa zot i koné fèr, é i apèl sa lé zouar, o bout d'in moman. Sé sa le bann zouar o débu. Mé èske, bon, sa fé amoin l'avoka du diab, anfin, l'avoka du diab, mi éséy de trouv in répons dan tout sa. Mé èske kèlkepar, a in moman doné, in, sèt mizik-la na pa été inpozé a in popilasion minoritèr isi a La Rényon dan in sèrtèn épok, bien antandu ? Alor, inpozé, non, parske nou va dir ke lété intèrdi. Néna in sèrtin mizik lété intèrdi, sé le maloya, le, Ah, nou parl pa de maloya, nou parl de mizik tradisionèl. Mé la mizik tradisionèl, mizik tradisionèl. Fo pa apèl ali de mizik tradisionèl, fo apèl mizik folklorik. Mizik folklorik, lété fé ke par lé, excusez-moi, par lé gro blan. Na ke banna té fé sa. Koko gard François, voilà. An fèt, non, mé oui, parske moin lé gro. Parske Koko ki ri laba, a koté. Nou, bann zansèt té konmsa. Oui, té konmsa, bien sir. Mé éfèktivman, dan le tan, lavé ke sé morso-la ke té sort, é té, oui, pétèt in pé oblizé d'ékouté é de reproduir. Mé zistoman, kan lé zouar i rant an sèn, an kèlk sort, i demann azot de zoué la mizik ke bann blan i vé dansé, an kèlk sort, dan lé salon. Parske nou parl la mizik dan la kaz, nou, la. Nou parl pa du maloya ke lé dan la kour, si ou vé. Mé lé osi folklorik, lé dé, dan le fon, dan nout folklor. É a se moman-la, ou néna le kadriy dé Lansié, par égzanp, ki transform dousman, dousman an kadriy kréol, avèk Henri Guény, avèk se bann moun-la. É la dèrnièr figir, si ou vé, ke, bon, le kadriy, lé bien, bien kalé, in, bien sékansé, i fé si, i fé sa. Mé la dèrnièr figir, i lash, si ou vé, é de pli an pli, sé la le séga lé né, an fèt. Le kréol, i razout son afèr, son grin de sèl, a la fin. Pou pa resanblé, nou va dir. Pi sé la kréolizasion, sétadir la sort, in, konm in ta zafèr, i sort ayèr, i ariv isi, o bout d'in moman, bin, ta nou. Parske nou la pran é nou la fé sa nouvèl. Mé koman èkspliké ke sèt mizik tradisionèl-la, nou retrouv pa li forséman a Maurice, ni a Madagascar, ni ankor dan lé zil a koté, sof dan in landroi isi a l'océan Indien, sé l'il Rodrigue. Rodrigue. Poukoi sa ? Rodrigue, Seychelles osi, in. Seychelles osi, nou retrouv in pé sa. É o Zantiy. Oui, mé Zantiy, de lot koté. É an Amérik. É an Amérik. É an Amérik. Ouais, ouais, ouais. Mé tousala, poukoi ? Parske, an fèt, listoir i di anou, in, les composantes ethniques ne sont pas les mêmes. I sort laba. Ouais. Le séga, i vien du mo tchéga. I sort an Espagne, i sort laba, in. Donk, i sort an Espagne, Cuba, é ke banna Vasco de Gama ke la dékouv l'île de la Réunion. N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? C'était un vendredi. Comme aujourd'hui. Voilà. Voilà. Avec, son anniversaire. Non, mé nou sa fèt sa talèr, in. Nou sa fèt sa talèr. É ke sé, voilà, tout sak la été inporté, nou na la shans, nou aranz. Ouais, ouais. Nou aranz a nout sos, parske, voilà. Sé sak mi dizé, kréolizasion. Sé l'art ke nou néna d'èt, anfin, nout kapasité a prann sak i ariv é a rant dedan é a fèr an sort ke ta nou, koi. Voilà, voilà. Bin, sak nou va fèr la tout de suite la, François, in, sé, é si ou kar, parske talèr, kan lémision la komansé, nou la komansé avèk in mizik de shé zot, in. Oui. Ou la fé in ti aparision a l'intérieur de sèt shanson-la ki té in ti morso instrumantal, in. Tout à fait. La, nou va fèr in morso shanté avèk lé dansèz ki von arivé. Apré, nou va prézant lé zartis talèr, in. Se morso-la i apèl koman, sa ? Akoz Fifine. Akoz Fifine. In gran klasik, sa. In klasik. In klasik, in klasik, in. Akoz Fifine, lé vié konm, konm Hérode. Oui, konm Hérode. Voilà. É, o fèt, sé konmsa, sé dé bétiz. Néna plis de 50 an. Plis de 50 an, se morso-la. Sé kisa la ékri sa, o fèt ? Alor, normalman, sé Luc Donat la ékri ali, é sé, koman i apèl ankor sa ? Le group i abit Saint-Pierre la, banna la repri avèk Joron. Joron, ouais, avèk bann Joron. Joron. Voilà. D'accord, ok. Et là, c'est le groupe Couleur Réunion qui, ce soir, reprend cette morceau-là un petit peu à votre sauce. É se morso-la na plizièr variantes. Variantes. Oui. Voilà. Néna i zoué ali lantman, néna i zoué rapid, néna i mèt in ti pé maloya dedan, néna, voilà. Anou, mé an tou ka, néna in shoz ki shanj pa, sé Fifine. Ali lé toujour la, ali. Ali lé toujour la, in. Toujour la. Nou rogard sa tout suit, in. Nou sava, nou lès azot dèrièr sur la sèn la, é apré nou rovien dan in ti instan é nou kontinié ankor a diskité dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste. Alé, a tout suit. Akoz Fifine ti réponn amoin touzour. Kan mi invit aou pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr aou kont moin, mé voilà, mé voilà sèlman, ti réponn amoin touzour non. Akoz Fifine ti réponn amoin touzour non. Kan mi invit aou pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr aou kont moin, mé voilà, mé voilà sèlman, ti réponn amoin touzour non. Mi ariv la, mon ti mousoir dan la min. Mi domann atoué si ti vé dans avèk moin. Ti pins la lèv é ti réponn amoin non. Sinon sa, kan mi vien pou pa dir amoin rien, ti dévir ton talon. Akoté d'toué, ton momon dor dan son koin. La pa èl bien sir, défoi na ou dans èk moin. La mi oi in boug laba, li pou gard amoin an travèr. Li mèm la antrin pans avèk té na pi l bonèr. Mi ariv la, mon ti mousoir dan la min. Mi domann atoué si ti vé dans avèk moin. Ti pins la lèv é ti réponn amoin non. Sinon sa, kan mi vien pou pa dir amoin rien, ti dévir ton talon. Akoté d'toué, ton momon dor dan son koin. Non, la pa èl bien sir, défoi na ou dans èk moin. La mi oi in boug laba, li pou gard amoin an travèr. Li mèm la antrin pans avèk toué na pi l bonèr. Akoz Fifine ti réponn amoin touzour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr atoué kont moin, mé voilà, mé voilà sèlman, ti réponn amoin touzour non. Akoz Fifine ti réponn amoin touzour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr atoué kont moin, mé voilà, mé voilà sèlman, ti réponn amoin touzour non. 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 Ében, nou rovoila, nou lé ankor la se soir, isi mèm, Bassin Labou, dan sèt émision Parole d'artiste avèk François Auré, ki lé avèk nou, avèk mésyé Samy, in, Serge ? Sé moin. Serge Samy, voilà, in. Koman ou la fé k'ou la ariv ladan, ou ? Ou té lé, nou va dir, moin la ariv la par azar. Mi èm la mizik. Mi èm, é moin, mi sé in défandèr de la mizik kréol. Nou di sa konmsa, défandèr. Sa lé anou, in ? Nou défann. Bon, sa nout morso anou, nout parol anou. É an fèt, mi travay dan in sèrvis. Na dé kolèg, mi resit azot. Zot té zoué dan dot group. Mé tou lé lindi kan zot i ariv, zot lé an kolèr. Mi di, bin, kosa i ariv azot ? Oué, mé, mi di, bin, ékout, alon fé in afèr ansanm. Amoin, administrativman, ma gingn aport in afèr, mé azot, mizikalman, é de fil an égui, la mèt, la monté, la fé. Donk, sé konmsa, zot troi té an kolèr. Vous avez trois moun an kolèr apré. Oubien navé pi de kolèr. Mé mintnan, zot té pa solman a troi, zot té a plizièr, alor, avèk lé dansèz, nou la mont lékip, nou la fé déza, nou la déza fé dé festival. In festival, nou la fé in tourné an métropol in moi. Festival de Gana. Sé in gran festival an métropol. É le festival kréol o Séshèl. Dakor. Donk la, normalman, nou lé invité lané proshèn sur in ot festival an métropol. Mé tousala néna in kou isi, in, donk finansièrman, nou lé pa. Alor, koman zot i fé pou siport sa ? Koman zot i débrouy azot pou voyazé ? Parske kan mèm, i fo pèy in paké de biyé d'avion, mi sipoz. Bin, la dèrnièr foi nou lé parti, nou lé parti a 25. 25 pou amenn tousala, oui, la kout anou pré de 60 000 éro. Rienk an biyé d'avion, in. Plis apré lébèrjman, plis le transpor. Lébèrjman lé pri an sharj par lé zorganizatèr. Mé finansièrman, bin, nou éséy frap in ti pé la port la réjion, la port départman, la port la méri. É nou fé dé zaksion ant nou. Épi, bin, kan nou fé dé prestasion, bin, i ramas in ti pé larzan. Donk sé lasosiasion ki... Voilà, sé lasosiasion ki finans tousa. É zordi, bin, lékip i renouvèl, nou va dir prèsk tou lé 6 moi, tou lé zan, néna dot pèrsone i ariv. Zordi, le group Couleur Réunion, néna konbien de pèrsone la, aktièlman ? Zordi, nou lé a 17. 17 pèrsone. Voilà. In, dan sé 17 pèrsone, na dé pèrsone lé administratif, é apré le rès, sé dé jan ki sont dan la mizik, dan la mizik, parske la, nou, ki shant, ki dans. Zot lété a troi an mizik é troi a la dans, donk sis pèrsone, mé néna dot pèrsone ankor, néna dot pèrsone ke la pa pu vnir se soir, é ke, bin, le konfinman i fé ke, bin, néna i oz pi tro sortir, néna i fé la. Bien sûr. Mé apré, a koté de sa, nou, La vi i kontinié. La vi i kontinié. Alor, François, mi sa poz Serge in késtion la. Koman zot i fé pou shoizi lé morso ke zot sa shanté ? Puiske, François, dan la koleksion dé vièy mizik kréol, vréman dan se stil la, na bokou. Na bokou, oui, na bokou, mé néna kan mèm la, mi pans ke, moin la vi in liv avèk la kantité de partision ki lavé dedan, mi di, tousala i égzis, sé énorm. Inprésionan, na bokou, in. Mé si ou vé, la, in shemin la été déza été in pé, anfin, trasé avèk la Doge, avèk plin de moun, koi. Donk souvan, dayèr, ou retrouv in pé lé mèm morso, sé lé mèm morso ki revien. Donk, sé in pé in kontinuité osi. An fèt, sé pou zistoman ne pa, pou ke lé jan i oubli pa se patrimoine-la. Si nou, lé vré, na plin, na plin, mé sé sak nou lé antrin de fèr, nou lé antrin de répèrtorié lé zot morso pou refèr in ot program ladan. Mé éfèktivman, alor, lasosiasion, nou néna 5 an, nou nora 5 an le 31 out, la. Donk, sé lanivèrsèr bientô. É bon, nou va dir ke nou la parti pou, sur sèt, lété déza égzistan, égzistan, mé nou la aranz la mizik a nout sos, in. Voilà. Nou la fé. É pi pétèt osi, sak zot i fé, sé ke le problèm, sé ke ou dizé tou lé 6 moi, ou néna in ékip nouvèl, an kèlk sort. Anfin, lékip lé pa nouvèl, mé na dé jan ki ariv, ki ramèn du sang nèf a l'intérieur. Donk, mi vé dir, se sang nèf la, pou intégré dan le group, lé oblizé de prann sak banna i koné déza pou repartazé. Voilà. Sak nou fé dopi kèlk tan la, bin, sur lé korégrafi, bin, nou film, omoin konmsa, lé jan ki vien, bin, nou pas azot afèr pou zot travay dési. La mizik, bin, lé mizisien, parèy, zot i travay shé zot, zot i ariv, nou néna lakordéonis ki fé laranzman dé morso, nou néna, bin, le batèr, bin, li i zoué in ti pé dan dé, troi group, voilà, é li aport osi son koté, voilà. Li zoué dan dé, troi group, mé li zoué sirtou dé, troi instriman. An mèm tan. Sur dé, troi instriman an mèm tan. Ah ouais, non, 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 non. Osi. Nou va revenir tout à l'heure avec, après cette chanson-là, hein, c'est une nouvelle chanson que banna va interpréter là tout de suite, hein. Pêcheur Makabi. Pêcheur Terre Sainte. Pêcheur Terre Sainte. Moin la touzour di Pêcheur Makabi parske Terre Sainte na bonpé Makabi, hein. Osi, oui. Ouais, ouais, ouais. Touzour dé Joron. Toujour de Joron. Toujour de Joron. Ouais, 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 hein. Bien sûr, ben, Joron té abit Tèr Sint, normal, hein. Ékout, nou sava, François, nou, oui, oui, nou sava, nou, hein. É pi apré, ben, nou, sak nou di, sak rogard in ti pé le batèr, hein, parske na dé gro plan été fé sur le batèr, lé inprésionan, hein. Le pié, la min, tout, shakinn in instriman. Voilà, shakinn in instriman, hein. Mi dizé, i mank ali. Nou na in basis osi, li na dé doi. Ah, ouais, ouais, extraordinaire. Ouais, ouais, ouais. Mé tro le batèr, sa, pétèt i mank ali, sé de tenir le kayanm dan lé dan. Tu vois ? Mé nou la éséyé, nou la éséyé. Sé bien François, hein. Sé bien François, hein, son koté in pé ironik. Li na le roulèr, li na le Oui, ouais, ouais. Sati, li na tout. Ouais, ouais. Apré, ékout, nou na in shantèr, ou sa, li na in répèrtoir, li koné in pakèt de morso. Mé bon, voilà. Ékout, nou rogard sa tout de suite, apré nou revien ankor apré. Lé bon ? Alé, lé parti. Kan moin la anvi manz in kari poison, laba bazar mi sa rod in morso lo ton. Oubien pèsh kaval, sa mèm lé moin shèr. Sinon i fo mi sava ashté poison sap mèr. Si mi trouv in ti kari makabi, vitman mi kour la kaz pou fé prépar ali. Mon vié momon i gingn aranz sa bien, avèk zoignon, lay, safran é dé ti bransh lo tin. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Pourtan, péshér Tèr Sint lé pa lotèr. Si rouz gran gèl, kapitèn, viv anou lé shèr. Kar mi oi zot lé touzour maléré. La pa toultan zot i gingn manz sak zot la péshé. Souvan mi bat in karé bor la mèr. Péshér lé asiz kat pat, kanot lé vant anlèr. Zot i gard la mèr, va ziska dann por. É mi pans la pa zordi nou poura dir ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari makabi, momon, mèt piman bien for. Azout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Ouo, ouo, ouo. Jean-François, nou lé toujour de retour. Nou lé toujour la, isi mèm, Bassin Labou, fénoir i atrap anou, konm i di an bon kréol, in. Mé avèk plézir. Avèk plézir, avèk plézir, parske nou ékout de la bone mizik, nou ékout de la mizik ke lé anou. Exactement. In, vréman. Èske défoi, zot na vréman linprésion ke kan on parl du maloya é kan on parl de la mizik folklorik, èske na pa kèlkepar, défoi, in ti rivalité ant lé dé, an dizan ke néna inn ki lé d'orizine, lot ki lé pa, ou vice versa ? Non ? Bin non, parske nou fé lé dé. Zot i fé lé dé. Voilà. Nou fé lé dé parske sa i fé parti de nou, sa. É nou pé pa fé folklor san fé le maloya, parske, bin, nout bann zansèt va tourn azot, zot tonm, va dir, kosa zot la pou fé la, ou konpran ? Ti oubli anou la. I oubli anou. Voilà. Donk, sé pou sa ke nou asosié lé dé parske i fo, i fo, i... Donk, kan on di koulèr Rényon, sé osi koulèr mizikal, in ti pé de tout lé koulèr mizikal. Tout à fait. Mé èske zot i fé osi du séga in pé pli klasik, konm diré in pé pli klasik, modèrn, koi, in ? Pa tro. Pa tro. Nou rès sur le folklor, é lé morso séga, nou éséy aranzé in ti pé an folklor. Nou razout. Lavantaz ke nou néna, sé ke, bin, néna lakordéon dedan. Ouais. Lakordéon, sé vréman linstriman k'i fo dan sèt mizik-la. Sé linstriman ki raprosh anou du folklor, an fèt. Parske kan ou rogard Lovèrn, kan ou rogard in ti pé partou, néna lakordéon. Sé sa ki donn le son folklorik, an fèt. I ranpli léspas sonor. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Alor, Serge, kisa nou lavé avèk nou se soir, la ? Alor, se soir, nou lavé Johan, sa mèm, li zoué avèk plin zinstriman an mèm tan, le pié, la min. Ouais, le pié, la min, le doi, tout sa i bouz, li zoué, li tap dési in afèr. Voilà. Bon, voilà, li lé plito batèr avèk nou, é mé li fé osi pèrkision. Ruffin a la bas. Ouais. Ruffin a la bas. Ali isi, in, na linprésion ke son doi i glis sur la mansh, ouais, ouais. In plézir de rogard, moin ki lé basis, konm i rogard in bagay konmsa zoué, é bin, moin, mi rès dé zèr, moin, dovan. Ah, non. In, ouais, ouais. Lanèkdot, li la été retenu kan nou la parti fé nout tourné an métropol. Lavé 54 group ke lété la. Li lété le sèl basis retenu pou fé in, banna la anrozistr in morso, in morso Bob Marley, é li la zoué la bas dedan. É tout banna lété stupéfé, di, oté, alor ke lavé plin de basis ke lété la. Konm koi ke La Rényon néna osi, néna sa osi. Son gayar, in, son gayar, in. É voilà. É lakordéon, Dany. Dany, li zoué lakordéon, parèy, li zoué, franshman, lé zié fèrmé, li dor si son lakordéon é son doi i bouz pa, tout, li, voilà. Une famille de musiciens, puisque moin la reçu son frère, na kèlk semèn de sela osi shé nou, isi. Ouais, ouais. É pi in shantèr osi. É in shantèr, ouais. Claude. Claude, li shant, li zoué kayanm, li zoué roulèr, é li dans. É li dans. Li dans. Li la dansé aswar, mé défoi, li lé in pé timid pou dansé. Mé voilà. Mé lé vré ke dan lé troup folklorik, an zénéral, le shantèr, li dans. An zénéral. Li mèt lanbians. Voilà. Li mèt lanbians, ouais, ouais, ouais. Voilà. Ah, alor, apré, bien sir. Apré, nou néna, a la dans, nou néna Annie Claude, ke nou kri Mamine, in, sé Annie Claude. Nou néna Thérèse, ke néna 6 moi, 8 moi ke lé avèk nou. Voilà. É nou néna Sabine ki dans osi. Nou néna osi Nelsia, ke la pa pu vnir se soir parske li abit lot koté de lil par laba. Nou néna kisa ankor ki dans ? Sylvie, ke la pa pu vnir parske néna sé zanfan a gardé. Nou néna ankor in ot shantèz, mé ke, bon, pou dé rézon, anfin, la arété la, pou linstan, ki apèl Marie-Claire, la arété. Mé apré, nou anshèn avèk dot mizisien ki doi vnir la, voilà. Dakor. In, alor, François, ou la vi ke banna, kan, a shak foi k'i vien fé in dans, i shanj de vètman osi, in, ouais, ouais. In. Néna tout in reshèrsh korégrafik. Par kont, ma vi dé vètman blan, dé vètman in ti pé pli klas, mé ma pa vi vréman lé gros flèr ou lé ti flèr, mi koné pa, moin, in, parske néna in polémik sur lé gros flèr, lé ti flèr. Sa, sé la polémik. Voilà. Ma pa vi tro, in. I fo in polémik, de tout fason. I fo in polémik, de tout fason, in. Inn lé Maurice, lot lé La Rényon, oubien vice versa. Bref, zot, koman zot i fé pou shoizir se tip vestimantèr pou dansé ? Sé o feeling, sé lé fiy ki désid ou ? Alor, nou la aproprié anou in stil de vètman ke zot la romarké, ki ariv o molé, i ariv pa a la sheviy. Sa, nou lès sa pou Morisien, Sésheloi, ou, voilà. Mé anou, nou lé plis tenu festiv, hein, in ti pé plis salon. I rapèl in ti pé le koté dans salon. É apré, nou parl de gro flèr, ti flèr. Sa parèy, la polémik, sé sa osi. Non, mé ou pé donn anou out avi, hein. Ben oui. Ben, François, ben, hein. La richesse, la richesse, i vien justement du... Voilà. La Rényon, li lé in ti pé, koman dir, rézèrvé. Mé anou, sé plito lé ti flèr, nou. Pa lé gro flèr. Lé gro flèr, sé pou lé Morisien. Épi, mi koné pa si zot la romarké, nou na poin le vant déor, nou na poin, voilà. Sa, sé la tenu kréol, parske lé fanm rényonèz, lé pidik, dan tan lontan, té trouv pa demoun, voilà. Donk, nou la gard sèt, folklor-la osi. Se folklor-la osi, parske i fé sa osi. Sa osi i fé La Rényon, sa osi i fé nout patrimoine, sa osi i fé nout bann zansèt, parske nou rann azot omaz. Nou sa pa fé sak lézot a koté laba i fé, é ke mi dizé sa o group na pa tro lontan. Na plin group an métropol, group kréol. Mé zot i dans avèk bann rob morisien. Mi di, ben, mi sé pa, défann nout patrimoine anou. Alor, a out avi, kosa i fodré fèr pou ke tout sé group-la, ke, an fèt, nou na linprésion de défann zot kiltir, hein, parske ou koz avèk zot, zot lé, vréman, zot lé défandèr, konm ou dizé talèr la, de nout kiltir. Kosa i fodré fèr pou ke, ben, zot i arèt d'èt dan, pétèt, le in pé fo, koi ? Ben, déza, mi pans ke, inn, nou éséy konsèrt anou déza. Dé, dansé vréman sur lé mizik rényonèz, parske la plipar i dans du morso ki bouz. Ouais. An déor. Alon, nou la di an déor. An déor. Oui. Alor ke nou, talèr ou la di, hein, nou néna in panèl de morso ke lé, voilà, ke lé ékri, hein, sétadir ke ninport kèl mizisien pé répliké, hein. Tout à fait. Voilà, ouais, ouais. É zordi, in foi, mi dizé avèk kèlkin de la réjion, mi di, ben, néna dé group folklorik a La Rényon, ke i défann sa. Mi vé bien ke zot i pran sa néna an Frans, mé di azot, fé lé mizik kréol de La Rényon. Parske mizik kréol, na bonpé, hein. É èske i fodré mèm mèt an plas in éspès de, de platform, komité. Mi apèl sa platform, in platform, in platform, voilà, in komité. Ben, néna déza in komité, koman dir sa, folklorik. Mé i fo lé jan i adèr azot, i fo lé, par kont, nou, nou lé an relasion avèk, anfin, moin, mi lé an relasion avèk in ou dé group an métropol, ousa la domann anou, ben, donn azot, anvoy in foto de nout rob, zot i vé fé parèy, zot i vé, parske mi di azot, parske moin, mi kritik pa pou kritiké, mé mi fé dé komantèr pou zot, ben voilà. Nou lé défandèr de la mizik kréol, alon défann la mizik rényonèz, vréman, konm i se doi. Pa pou, voilà, koi. Donk, kèlkepar, sak nou lé antrin de fèr la, i partisip a sa. Tout à fait. Exact. Sétadir, voilà, tout à fait. É dayèr, nou remèrsi azot, hein, parske, ben, aosi, parske aosi, mèt in grin sèl dedan. É i donn la koulèr. Voilà, i donn la koulèr. I donn la koulèr. Ok, an tou ka, mèrsi bokou, hein. Nou ariv a la fin de sèt émision la, parske si falé parl de kiltir mizikal, hein, nou pouré parl lontan. É malérèzman, i fo ke nou fini la dsi. Sak nou fé, sé ke la proshèn foi, nou revien épi nou rediskit sur tout sé kod ki égzis, ke lé pa vréman, vréman koni la, hein. Pou in proshèn foi. Ouais, pou in proshèn foi. Pou in proshèn foi, parske, Juré promis. Parske François, ben, sa fé la kuizine dan in ti instan. Bon, alor, hein, ben, ouais, alé, alon, arèt sa, alon manzé. Non, non, mé pétèt ke zis pou nos chers téléspectateurs. Non, i pé donn anou le menu de ce soir, non ? Alé. Hein ? Sé koi le menu de ce soir ? Ok, alor, nou sa fé in afèr. Touzour dan le patrimoine. Hein. Néna in an de sa, ma rankont in vièy dam. É la di amoin, "Mésyé, lontan koné kosa nou té manz?" Mi di, "Ben," parske èl i koné ke mi èm fé la kuizine. Mi di, "Ben non, ben di amoin." La di, "Lontan la, oua kan té rès la, ben, in ti pé par isi, in ti pé par laba, nou té mélanz ali." Mé se soir, nou sa fé in kari, koman nou apèl sa ? Rougay Léo. Rougay Léo. Rougay Léo. É avèk in rougay shevakine. Rougay Léo, sé koi ? Ou sava ? Oui. Oui, bon, di pou banna. Ouais. Di pou banna. Ali i koné, li abit dan Léo. Ali, li koné, li. Moin, mi koné pa, in. Non, pétèt, mé mi koné pa osi. Shakinn na sé, Léo na partou, sa. Ah bon ? Léo na partou. Ouais. Mé lontan, té rès dé ti sosis par isi, in ti morso boukané par laba, é in ti morso zandouy laba. É i mélanz lé troi avèk, sé sa ki fé rougay Léo. Ah, dakor. Donk, se soir, o meni, sé rougay Léo, alor. Rougay Léo. Sété sirtou pou sak i rogard anou, parske nou, nou la manzé. Voilà. Ok, mèrsi bien, in, mèrsi bien. Bin, mèrsi. Avan nou fini, fo, François, nou remèrsi lé pèrsone ke la fé la tab pou nou. Oui. Lé zanployé de Kaz Kréol, in, ke la fé sa an in klin d'èy, in ti tab. Parske i mank anou in ti tab isi pou diskité in ti pé toultan. Nou té in ti pé a droit, a gosh, a droit. Mintnan, nou lé oblizé retenir anou kan nou té koz. Voilà, parske nou té fé, Koko i ri laba, nou té tien nout respirasion parske le vant i sort in ti pé, in, parske lé normal, a fors de manz in rougay Léo, in ti kari shevakine, in, é bin, forséman, kan ou pran de laz, é pa rienk laz, solman ou pran in ti pé partou, in, é bon, nou va fé dé zéfor, proshèn foi, nou va fé in ti pé de spor, in, lé bon ? Oui, oui, domin. Dakor. É bin, Serge, mèrsi bokou. Bin, nou remèrsi aou, Jean-Claude, é tout lékip, é bin, Richard ki lé dèrièr, Richard ki lé a la réji de lot koté osi, in. Li fé in bon travay, in. É bin, mèrsi, é mèrsi o group Couleur Réunion. É mèrsi a tout lé pèrsone ki konpoz Couleur Réunion, parske san zot, na poin de Couleur Réunion, in. Dakor. Na zis le non. François, ti mo ? Ah bin, ékout, moin, an tou ka, se soir, vréman, moin la été agréableman sirpri par sak zot i fé. Vréman, moin té koné le non de loin, anfin, parske moin la antandi parlé. Se soir, moin la vi, é lé tenu, vréman, kontinié. Ah bin, bravo. Mèrsi bokou. Mèrsi pou banna. Voilà, nou nou retrouv la proshèn foi. Mé zis pou dir in ti koukou, sak lé dèrièr osi, parske néna Anne-Marie, ke lé nout sekrétèr, néna Geneviève, ke lé nout trézorièr, néna tout sa la, tout se monn la dèrièr, néna Fred, ke lé trézorié adjoin. Bin voilà, in koukou azot, épi gro bizou azot tout. É bon. Nou tien bon, nou larg pa. Mèrsi bokou. À bientôt. À bientôt. À bientôt. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue dans l'émission Koz pou nou. Parole d'artiste. Avec mon ami Jean-Claude Coindin sur Kanal Austral. Mesdames, Messieurs, l'ambiance créole, l'ambiance sou tol. Sa lé anou sa. Nou yèm sa. Nou mèt l'ambiance aswar ansanm. Nou larg ali avèk Couleur Réunion.